Hallelujah. Haino hai lamsogo nono Hayung TV YouTube channel o. Tini bo haino hai jora kaham manphikha tei Kaitorni kokno kwplai khe swrwnglainani. Khakhlai norok paithak jora khnai tongna hinwi, haikhe tei Kaitorni koktwma kahamno bwkhao kaina sidi. Hallelujah. Phaidi chwng porima bwkhak thanglai siyanai. Jakob chapter 1 verse 22. Oro chwngno hai hinwi sao, "Bini kok khnama bai simi wngkha hinwi lama ta koro di. Hai wngyaui bini kok sama twi se tong di," hinwi sao. Hallelujah. Bwswk se chwrai chwrai. Tabuk kwbangma borok rok tongo. O hayungo o swngcharo khnama le khnao. Bini kok khnama bai mungsano wngkha hinwi tamo khailai hinmale borok rok compromise khailaio. Tei mane khe sak soilaio. Hallelujah. Bini kok khnama bai mungsa ya, o samungo chwng bwkha bo yapharna nangnai, tei poito bo khlaina nangnai, tei khlai bo phunukna nangnai. Hwnkhe se chwng bwthai ma chanai, tei kaham wngnai, tei hamchajak lama manai, kubui tei kwthang lama manai. Hallelujah. Nwng daily no thango girjao, haphano nwng kok le khnao no, Kaitorni koktwma kaham khnao, kaham kok. Haphano tamo ba, nwng khnama bai mungsa wng glak, nwng o lamao bachana nangnai, o lamao nwng himna nangnai, o lamao nwng khlaina nangnai. Hallelujah. Bini kok khnama bai simi wngkha hinwi ta uansuk lama ta koro di hinwi sao. Hallelujah. O bwswk se srai srai chwngno sa. Ao. Chwng khnama bai mungsano wngkha hinwi uansukha khe chwng obole lama korokha. Kaitorni lama bai hachal wngkha hinwi uansuk di. Tamo khe chwng o lamao himna bo nangnai, hai de ba? Hallelujah. Tabuk uansuk di, kaisa tamo sanai lama swnamjakha. Main road phano wngdi, lama swnamjakha, lama belaino kaham khnathok, tei mane khe lama himthok. Abono nwng o lama himthok le khnakha, abono nwng o lamao himsi himya khe, nwng bahai khe tei sai mannai ba? Tei bwswk jora tei himthok tong, nwng sai de mano? Ehi, maya. Aboni bagwino chwngno elembago hai hin sai khna rio. Kaitorni kok khnama bai mungsano wngkha hinwi ta uansuk di. Lama ta koro di hinwi sao. So chwng srai srai wngthai kwlaio. Abo wngyaui Kaitor sama twi se tong di hinwi sao. Hallelujah. Bini Kaitor chwngno pholao tamsa o lama se himdi hai khe chwng bini kok bai kwplwng khe himnani hamchajak khe tongnani o lama se himdi hinwi sao. Hallelujah. Tei norokno paiphlai tei hambai yaphuru chwng Hayung TV YouTube channel ni bisingtwi khe teibo kaham kaham Kaitorni kokno pori laiano, haikhe swrwng laiano tei Kaitorni kokno kwplai khe pi laiano. Tei norokno bo ani kaisano koimung, Kaitorni kingdom ni bagwi, Kaitorni kokni bagwi norok ani YouTube channel no kwtal wngwi phai tongkha khe like, subscribe, share khlai di, haikhe tei buini aro bo share khlai lai di, haikhe tei Kaitorni kokno kwplai khe pijakna tei. So, norokno ani paiphlai tei hambai yaphuru tei Kaitor aswk jora ano jora kaham riwi tei koktwma kaham pi thani ano use khlai kha ba ang Kaitorno hambai yaphuru. Father God, nini hamjakma khairokma paiphlaiya. Nono salbrum brumno kwplwng khlai tongdi, nini mung bai khe hamjakma bai khe. Hallelujah. Ani sakphang, ani Subrai, ani langmani thani yaphuru. Hallelujah. Amen. Tei jotono hambai paiphlaiya khnai tongma bagwi. Amen.